Pokemon live action game. Fuck you, game. Oh lord, switching. ma olen küll perserk praegu. Switching teeks nii viiega rahulikult ja üritsin mingi positsiooni saada ja siis järsku kuskilt mingi kuradi, ma ei tea, mis tanklasi külje pealt tuleb one-shot. Ups! Ehk siis kogu teeks on viie lahing lihtsalt, sõidad natukene mingi 3 minutit, väntad mööda kuradi maapinda ja siis saad lihtsalt pumps. Nii palju penni vaata, kulub ära selle breki läbimiseks. Arvan, teie 95 oleks kordi 10 korda parem, kui ta sõidaks kasvõi 2 korda kiiremini, see oleks 25-ga näiteks. Taks siis juba kordi mitu korda parem tõmke. Liit üks on paperega. Vist. Oh.